Turabakeza ngaha mu Rumonge, kuko iki ni ikimenyetso cya mbere cyerekanye ko bishoboka kugira urunani. Aha murize birashoboka. Mu 2005 ntimwumva ko bishoboka. Kubera iki ubu bishoboka? Nta kantu murumva tumaze iminsi tuvuga ubu ngo igihugu cyiza cy'Uburundi, ngo igihugu cyacu cyiza cy'Uburundi, ngo intara yacu nziza ya Rumonge. None wari uzi yuko Abanyarumonge bose bahezagiye intara ya Rumonge, bakavuga ngo intara nziza yacu ya Rumonge? Mwari muzi ko itaba nzizaga? Iki rero ni ikimenyetso cy'urunani. Aha Tanganyika ubunyene, ndabibabwiye, muri iyo mbona kazoza muzosanga Abarundi mwagiye hamwe neza, tugakora ubwato bumwe bwinjira mu kiyaga, bukaza butuzaniye, baza bashize no mu makopo, duhitamwo izo twiyokereza n'izo mu makopo. Urunani nirwo rukora. Izo tutaroba zizorobwa. Kubera iki duronka amahera yo kuja kugura Thompson mu Bushinwa, tukabura amahera yo kugira ubwato bukomeye ngaha mu kiyaga kugira turobe? Aha wovuga yuko Abarundi bateranije batoronka ubwato buroba bumwe buja kuroba muri Tanganyika, bukaza buzanye ifi ziri mu makopo bayateranije? Mugabo tutaragira urunani, bane ba mama, ntibikunda.